Sister. Yola. Mvangura bure. Umeze bite? Ese kutanye iki juru? Iki se? Ntabwo ruzi ko uyu munsi sheri wanje ari buzi kandi afite anniversaire. Yalla hari uyu munsi turi le 29. Yes. Cyane leta ni 28. 28 kandi yarembwe ko agomba kuza hano. Sha. Ndashaka rero kumfasha. Ndamwize nutagiye kumufasha. Ukamufasha tukamukorera surprise imwe ya nyayo ariko. Shera wenda muze yakunda ibishyo kandi nawe nta kintu nateguye. Oya. Amazi n'agafurira hari. Yase kandi. Umfasha nawe ntukajye ukabye. Amazi nifuse. Amazi n'agafu njye mama uzanteza abantu. Bamumenaho amazi ubundi. Biki nta keke nta gift. Shera kunda koga. Bakoga? Ndamukubita twutuzi tumeze neza n'agafu yishimye. Nziri mushimisha uriya n'uwanjye. Byabashire se nabyivanga mu murabizi. Uteke n'ibiryo bisanzwe. Umuceri nese hari umuceri n'ibishyimbo gusa. Arabirya kandi anyurwe. N'uwanjye turaziranye. Ubwo muraziranye. Ubwo kandi icyo nshaka ni uko umfasha tukabanza tukamumenaho amazi akigera ukabanza tukajya kumwakira. Nanjye ndaba ndi tayari n'amazi ameze neza cyane. Ntacyo. Ari hafi se kameneretseho umuceri. Ubu yari hafi kandi tumaze ku message yayo hejuru. Kameneretseho agaciro. Irabitayobya ahubwo. Gira vuba. Yego. Ndayimukorera tu. Surprise gusa se. Sister. Yes, bro. Senga kuri gutinda gira vuba dolari marakomanga uko wabitunganye. Shamani ibintu byose biri ku murongo kabisa. Biri ku murongo? Nukuri iva. Twabishima nuko twahagaze nyene nukuri dakabije cyane. Afisara turya uriya n'uwanjye. Nyine cyako nashyizemo udutungurusumu mpatamo n'utudodo mbona ifite. Ubundi niwe wanjye gendera umuza. Genda umuza. Kakana ngoma kwanza kukagura. Umva ni gahunda. Wende umuza. Sawa. Ari yakomanze cyane. Yagezeyo ahubwo sibwo bagira ngo nabibone. Okay, cyane. Daje. Sawa umusheri. Kumana yaje. Meze utetse yambimwa. Ego, umva ndabona uri ku micere hatari. Bikomeye cyane. Karibu. Meze mutetse. Chat tumeze neza. Baba yagenda batwaye. Nukaganyije n'umusaza Yaramfuye. afataye. Bikomeye cyane. Shushu meze utetse. Yesu yazugwa niyechere. Please ya nyaya Mana none uraho musuye pe. Sister. Yo, Gira. umva zamura utamuheza umwuka. Gira. Yesu we. Gira dukoresha agasurprise. Gira. Tumuri ukunya cyane n'ibiti. Muyashiriho ya. Ya wesima. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Bro, komeza kuvoma se.
sere rwose mwana wewe. Agucira ibintu bya surprise wambwira. Ego komanda. Ari surprise igikomeje shari wanjye. Surprise irakomeje Mba mukuye rwose. surprise niya. Surprise irakomeje. Urukundo ruragora. Dushyireho n'udukeke mu maso. Sisi turabona ko mba ntwika ariko. Umva urarenze. Ndategura. Urategura pe. Shari urumva umeze neza? Umva utekanye? Ewa. Tunabona nawe. Joyeux anniversaire. Wow, happy birthday. Wande kubona njye ufite umusheri nanjye sengase. Ubu mbese warebye usanga niyo surprise imbere. Sawa ariko. Sinakora iki. Kurona rutumbaritse gusa. Asengere kamubaza ikibazo kimwe. Sheri. Kandi nzi ko nkoze ibintu byiza cyane. Heri byiza. Surprise? Akutagize. Sina nawe gusezanyije. Cyane rwose. Subwo Sheri ibyo bintu byose umbwiye. Ahubwo se byo birahagije. Subwo Sheri. Jewe nakoze ibitangaza. Sibye mu bucu. Ninjye musore nyenyine ugukoreye surprise nziza nk'iyi. Ariko mu mutwe baraharashe. None ndebera ibintu bikumva. Kambanze nkubaze abandi basore no kubategura surprise. Niyo. Nta sasu bakurashe mu bwonko. Ubwo ryaba ryaravuyemo. None se Sheri. Abandi barabaha kontasha abandi barabazanira ndaba. Teguye ama surprise. Kandi nayiteguye neza ikanakunyura. Shareka nkubwire wayobye inzira. Ndakwe ko nanyuzwe. Cyakira hano. Shareka nkubwire. Mu bwonko bwawe. Nako niba hasigamo na dukiya kuko mbona umeze mu barashe mu bwonko bwarasohotse. Urumva? Waribeshye. Ubwo n'uyu mucero ugiye utawuriye. Toka bese. N'ibishimbo. Zira. Kuno sister wanjye ateka neza.